Da hat ich alles das träge Malseker Tago und Pluvis Multe. Seit Bonchance la Situatio la Veteronum Plibonigis. Seit mir wohl das Paroli per tutti alia Temo, kein Neprile Vetero. Da hat ich auch mi havis la Mal offren Eblon Paroli kun du novae Esperantistoi. Fakte, du el mir elenante nun. Capablas paroli suffice flue in Esperanto, che mi facte povis havi malonga interparolo, und un proximum dudec au tridec minutoi, cae ili, quancam ili ancora ne estas suffice mem fida, cae suffice flue, ili tamen povis dire cion cion ili volis diri, cae ili comensis lerni Esperanto antau quelques semaine per Duolingo, cae nun ili havas suffice altan nivelon per facte paroli con mi. Cae estis traege amusa affair, Chalalia instruiste della classe tutte yes ne schattis tion scheine se ist die che quelche homa fakte ja trege schattis es brand und kalia tutte ne se tamen ist es til kini fakte povis paroli pri diverse generale affero kai quan camille ne ciam sciis ciun voton ciun ili besonis por formi tutan frasen und haben ili povis esprimi cion cion ili volis esprimi. Do tio facte montras che Esperanto ja ist das träge tauga lingvo, kai se homoi yes, havas suffic, havas eblon facte ancora lerni tion lingvo, kai tion homoi ancora farus tion, kai in tio caso lo tio lingua estis la apo cion ili usis po lerni la lingvon. Kai ancora alia affero pri cion mi volis paroli estis tio che ili nun commentis lerni Esperanto, char ili ja conas min, kai ili ancora sciis che miu in Faras presco ciu tage YouTube an film und kai ili schattas tion kai tia lili ancao decidis lerni la lingua und kai ciam ciam mi prete passas ilin en la corridor ili dira saluton al mi en Esperanto kai la alia la alia elenanto fakte ancao tre miras pritio kai ili simple scurs la capon se ili audas ilin paroli in Esperanto al mi. Do yes, tio estes presco ciu kin mi volis racconti al vis mi ancao demandis ilin hodi au Julien ne volas esti parto in mia YouTuber filmoi, kai Julien kaudan ne volas eble mis chumine reiters interview ilin kai ili diris ke ancora ne ilin ancora ne sentas sin suffice mem fida paroli por YouTuber sed mis peras eble post kelke semaino eble mi povas konvinki ilin ke ili ancora kontribu al tiu ci YouTuber kanalo. Do kai yes, mi ancora audis au legis en la interreto che Esperanto la usona asocio de la usona asocio de Esperanto nun ankaŭ volas plibonigi kaj alŝuti pli da novaj esperantlingvaj YouTube filmoj por ilia YouTube kanalo kaj mi ankaŭ pensas ke tio estas tre ege bona ideo kaj mi ankaŭ volas alvoki vin se vi mem pripensis aŭ pripensas fari YouTube en filmo en faru tion ĉar tio ancora povas motivigi alien ancora ne esperantisten fakte ancora lerni la lingua, ĉar mi pensas che montri che Esperanto fakte ancora estas uzata lingua, estas eble la plej bona varbilo por Esperanto. Do jes, kaj tio estas ĉio por hodiaŭ. Kai yes, jen cio, mi volas desiri vi kiel cium cion bonan gis revido, kai mi stius ke tiu ci YouTuber filmo, en tiu ci YouTuber filmo mi parolas pli rapide ol kutime, sed mi esperas ke tiu ne tro genas vin. Do, gis revido!